Hello mummies, welcome to Spiritual and Traditional Freedom Academy, a Bliss, a baby center. Siyaba welcome. List ye content yethu nanza ke mntasekhaya. Why are we cooking healthy food? Siyanixelela ba kwenzeka ntoni apha umntana ukuze akhule kakuhle. Maybe une premature like mina okanye nomntana nje ongakhange ondleke kakuhle okanye nomntana onengxaki ongakwazi uhamba, umntana ongakwazi uthetha. Umntana wakho makaphile impilo right no matter ukweyiphi i-condition. Let's love our kids, let's cook for our kids. I-lunch yabo, i-breakfast yabo, i-dinner yabo siyabenzela abantwana bethu batye bakhule kakuhle be-healthy. I-dinner yonke into, i-tips how we select our food. Thank you so much and welcome to Spiritual and Traditional Freedom Academy, baby please. Nalitsoke sana list nasi dump yami yanamhlanje. Samenzela ntoni umntanami namhlanje? Here I'm cooking breakfast for umntanami. Actually I'm not cooking, I'm gonna blend breakfast. This is fruit yomntana, ipere, ipesika ndayiblenda, ibanana, ihafu yebanana, and then ndafaka iphamalati. Imake andichazanga kakuhle. Let me say ndifakile phayana ipere lam eli-1, then ndafaka ibanana ihafu, and then ndafaka ipesika eyi-1, and then I added 3 spoons of Parmalat yogurt. Nantso ke i-ready i-tropical juice yam ndimselisa xa ndigqibela umntana, and then ndimlindise mani phinda lambe ndimthobe ke ngoku nge-mixed fruit yakhe, i-favorite yakhe ye-purity mixed berries. Xa uzomsurprise ndasekhaya uzothi ndizobona uJunior, ngicela ungalibali i-fruit yakhe. Welcome kwabafikayo to Spiritual and Traditional Freedom Academy, Baby Bliss Center. Sikhulisa abantwana bethu kakuhle, healthy and fresh. Abantwana bakhule bebahle futhi bekhuselekile.